Halo, sisian, sisian mau ajak makejang lo. Ya. Dan mangkana enak ajak kaki nomor kanan kedatuan. Nah, wah, gini. Mai-mai apa lo? Jalan rai. Inggih titiang matur majeng ring ida dané krama adat lanang istri. Banjar Anyar puniki rehnen upakara lan upacara sampun kamargiang ring sang labuh puniki. Titiang nunas majeng ring ida dané krama adat sareng sami sadurunge sang labuh niki kapendem ida dané sampun budal dumun nggih. Naler yatna-yatna siaga iraga nika ring suang-suang prajuru niki. Wénten sisi kaler, sisi kelod, sisi kangin, sisi kauh, mangda wénten siaga majaga nggih. Rehning dumi sané mangkin sampun mawasta jubug. Nika mawinan titiang nunas majeng ring ida dané krama adat sareng sami mangda siaga-siaga ring suang-suang jeroan.